75 ang deng ke chok VDP Foundation de misen pen ketalon dun. Assam along ritin along 75 ang deng ke chok VDP Foundation de ketalon po nason si pini lakhain go the truck door bakuri MEC continuity ke parlo dolomra diring lapen kakojan along reaffirman dolomra cultural sa hemalong si may paman pondo. VDP President Khorsing Lekthe kachari po na ame along Secretary Sewaram Terang ajok may ke phalam the lapen aluhi ke pachini aluhi ke deng apor deng ponlo bangso ame along Jasemet VDP atum koson si ke claim ke dam ponangji lapen ke chenglok alang litum achiklu abay nong ke long lerek at puthak hai hui tame may along chethan chimum padupon lapen rong group ang bong ke ton ke lang ke pang chimpon kai ke ta chirok tok pen ke do thek jiaphan may along stame RD do jot pen chingki chethan chimum padupon. News Desk Report, Karbi Anglong 24/7 News. Githe karni mane foundation de nili tumbangke All Assam VDP Foundation de conference bangke Guwahati pini ke Amin gaon long si pado anke nili tum Karbi Anglong pen bang ta tarik nerkep ada barlap lo ama nili tumbang fan bangke CO video introduction nang pilo nang tum nang le dunun elo nang itu bangke dolomra lo VDP an bangke ci organize ra hadak nang tu small party enjoy pen nang tum hadak le dono pen VDP ang bong nang tum discuss ason son ki claim ki dami phan nang tum hadak rong gamra tum hanta hang ra nang tum hadak chingwai lin sar no pusi nili tum phan introduction nang pi teng man si pini ni tum gabura tum hani tum hang ton e man VDP ang bong an si tum chi hang cha itum VDP dak diring kohora dolomra bagan anke nong tu dolomra VDP la penitum ci parti pilake dolomra par dolomra tu malasi komiti pro VDP yang bong sipini jitong lo kakuyan bana citong dum dela nitum VDP tu ambong abang ke lalo ki wangji arni jate nitum dolomra lok mi phun mi et pen jate kang hi punon ajal punon ka videt je phan kuson si VDP tumang kai ke duty alert ke dojima aso bang si nitum pini chingwai pon lo ape nili tum VDP tum ta pocket money ni tum kelong le ari ding tuilo sita koson men si kelong le rek ma so lam nei tum anutina VDP pen ni tum chi than chi mum long lo ni tum ikon ki chok che pen singlok prek ki chok che dam do si ni tum ki duty ji claim kre bang ni tum duty ke ni tum homoete ni tum duty chi follow lo sita asang bong pen ni tum beng along bang khilimili ki do tum an bang ni tum piniar ni anta monthly salary system la pocket money bang ni tum kelong le tum dola dan lo ni tum pini chingwai pan bang ke foundation dia ni posila VDP foundation dia basin ni tum ninga rong pen si pini bang dolo he pini bang ke 75 lo toxic kep ra pho aphong nang ke chok abang lo pini bang ke VDP tum pen la rong arap nili tum message ki pigang tung bang ke la lo VDP hoi pen bang ke dak nili tum dolomora puchot kali along tin athana along VDP tum ta hedi rong asor pen mane kaita close task dosi la asap sup sap sa akang huso he komane bi chong hu tha chainong kang hu tha la bang kavi det je phan bang si ni tum VDP ang mong alert donai pu ni tum hisab dam bolo te 2024 ke nonang cheng lo kedam tang 2023 ning kan ke dolomora long batai phodu chainong kang hu the last batai phong bong pen batai pli chok thu ke nili tum nep long lo nep si miya tomba insai long lo insai pen achai nong kang boem pu tum tame alang tum poisa chi long lo nili tum VDP tum det pukali lo inut bahinia korti tum nang chirap dun lo malasi along long lo alang tum bang red handed long lita ni tum bang VDP tum chipaduk si ni tum VDP member ang bong kang burang ti son malasi khoirong pi bijoy borson ason kachipaduk pi yok si ni tum kinep long police umle kinep long kali ni law and order fans ni tum hodai lo ta kinep long ke ni tum VDP tum pensi chipaduk lo hala ba pusing tok bi hun rong pi tum akirap ji fansi ni tum dolomrat diring kohora lapen kakozan anang bonga VDP tum ta alert donai pusi pini ni tum pini penta puthot chingwai pon thulo